Hola chicos, ¿qué tal? Muy buenos días, tardes o noches nuevamente agregando contenido para ustedes. Espero que de verdad lo puedan disfrutar. En esta ocasión, bueno, me han hecho llegar estas cajitas. Estas sí me las han enviado completamente gratis de Colectoons. Vienen a ser una colección de tarjetas, solo tarjetas. Y bueno, si se preguntan por qué sale tarjetas, si hace poco salieron tazos con tarjetas. Bueno, lo que salió en esta versión anterior fue una colección de cards y tabs de Pokémon Pokémon Kanto, la primera generación, pero básicamente basada en el Pokédex. En cambio, esta serie de tarjetas, que ya tiene su quinta entrega, son solamente tarjetas, pero con un contenido muy diferente, ¿no? No es un Pokédex, sino es el diseño de los Pokémon del Dream World y con la descripción que le corresponde a cada Pokémon, ¿no? De esta generación Black and White, que está ubicada en la región de Teselia. Así que también he visto que viene un card especial. Así que chicos, prepárense porque vamos a verlo ahora. Muchas gracias nuevamente por acompañarme. Como les comenté en el video anterior, un problema en la garganta. Estuve sin voz 2 semanas. No me permitió grabar contenido y se han acumulado algunas colecciones en el mercado, como la de One Piece, que ya muy pronto haremos el review de esto. Así que chicos, creo que eso lo haré en vivo. Así que agradecería que me acompañen. Pero bueno, en esta ocasión centrémonos en este material, que de hecho la caja está muy bonita, son 180 modelos. Esta es la fusión de Kyurem y Zekrom, y esta es la fusión de Kyurem con Reshiram. Solo es un modelo de cajita, así que vamos a ver qué tal está esto. Creo que la primera tarjeta es lo que... ¡Hala! Muy bien. Muy bien chicos, espero que esto se pueda apreciar. Esta es la tarjeta especial, la voy a poner sola para que puedan apreciar el efecto. Justamente es este de aquí. Es el White Kyurem. La verdad está muy bonito. Está muy bonito. Creo que el color queda perfecto. No sé si sea el fondo, pero la verdad está muy bonita la tarjeta. Y estas son las cards básicas. Tenemos a Tundurus en su forma especial, forma avatar, la número 642. Y bueno, también una descripción de acuerdo al juego, ¿no? Pero como pueden ver, esta edición del Pokémon es una versión que solamente se encuentra como animación en el Dream World, Pokémon Dream World, que arrojaba este diseño que es un poco diferente al clásico, ¿no? Entonces, esa línea de diseño es la que está siguiendo esta colección de cards. Tenemos a Lampen, Yamask. Aparte, podrán notar que el fondo es totalmente diferente. El tipo fantasma, miren, no tiene nada que ver con el fantasma original de los tazos. Chandelure, Palpito, tipo agua, por ejemplo. El tipo fuego también cambia. Headmore, Molga. Tenemos un entrenador, Iris o Iris. Muy bonito ese detalle. Y te da una descripción de la misma. Dice: orgullosa y disciplinada. Se molesta con facilidad y no toma muy bien las críticas de parte de los que lo rodean. Y se toma muy en serio los combates en su camino de convertirse en una maestra dragón. Muy bonito ese detalle. Ducklet. Tenemos a Ash pero con su ropa ya de la quinta generación, chicos. ¿Qué dicen de Ash? Ash es muy enérgico en la serie blanco y negro. Además, Ash da consejos útiles a los demás, especialmente a sus amigos y Pokémon, y les ayuda a superar sus miedos. Creo que es
descripción razonable de cómo va evolucionando Ash. Lidwick, Momola. Tenemos otro personaje, Zilan. Es bastante sociable y es un buen amigo. Disculpen chicos, la cámara no me está tapando. Viaja junto con Ash bajo pretexto de conocer el estilo de combate de Ash. Creo que él es cocinero o algo así. No, es un mozo. Ya recordé. Tenemos a Jellicent, Zoroark, tipo siniestro. Miren el fondo, tipo siniestro. Se ve muy bonito. Aunque muy chiquito me parece que está Zoroark. De repente como observación es eso. Me parece que Zoroark podría tener otra forma de presentarse. Porque así no se le aprecia al 100%. No es porque es uno de mis Pokémon favoritos de esta generación. Tenemos a Keldeo, Hydreigon, que también es un Pokémon dragón muy imponente. Es siniestro dragón. Claro que cuando salió el tipo Hada destruyó al pobre Hydreigon. Timpole, Boldor y Samuel. Chicos, ¿qué les ha parecido en sus comentarios? Ya yo no voy a decir nada más. A mí me ha gustado. Quiero saber qué opinan ustedes. Así que por favor sus comentarios. Tenemos a Reshiram. Creo que es repetida. No, este es Reshiram. Y el anterior era White Kyurem. Este es solamente Reshiram. Wow. La verdad se ve muy bonito. Muy elegante. Entonces no es repetido. Y en los Pokémon tenemos a Vanillux, Simipour, Fraxure, Dragón, Beartic, Amphaisant, Macho, Landorus, forma Avatar, Carracosta, Sandil, Amphaisant, esta es la hembra, Cryogonal, otra vez hacia Zilan, a Tornadus, Black Kyurem. Se ve muy chévere el Black Kyurem, Pampor, Muna, Suinos, otro Zoroark, Liepard, Woobat y Tortuga. Vamos chicos, una más, ya nos quedan 2 cajitas. Creo que hasta ahora, bueno, no he revisado a detalle el tema de la numeración y la descripción, que sí hay muchas cosas que corregir en la colección anterior. Así que cuando revise todo esto a detalle ya les podré decir si es que hay algún tema de algún error en la descripción o numeración de algo. Tenemos a Landorus. Wow. No sé si la cámara lo refleja, pero la verdad sí calza exactamente con el fondo el efecto. Ahí lo pueden ver. La verdad es que esas 3 tarjetas valen la pena al menos verlas. B-Sharp, Snivy, BGM, otro Amphaisant, Bullaby, Gotitel, Tornados otra vez, Gotorita, Soulsbook. De este son, entiendo, 4 modelos diferentes por sus estaciones. Tundurus, Elgien, Tranquil, Subat, Gotita, Pidove, Solosis. Algunos nombres ya los conozco a todos, pero tenemos a Zekrom, tipo dragón. Están muy bonitos, la verdad. Lilipop y Garbodor. En este review no vamos a poder ver si hay algunas descripciones en la numeración, algún error. Pero estamos viendo el contenido, básicamente la calidad de las tarjetas, la impresión, como les decía, lo importante que es que las tarjetas sean simétricas. Porque les da un toque, o te demuestra un poco el esfuerzo que ha habido detrás de este trabajo, ¿no? No nos ha tocado, por suerte, ninguna repetida en las especiales. Pero qué bonito le queda a Megaudino este efecto, este fondo también. Es tipo normal, pero yo no lo veo nada de normal, se ve simplemente genial. No tenemos ninguna repetida. Tenemos a Jellicent, Lampent, Frischis, Archeops.
Me gustaba mucho la habilidad que tenía en el juego. Sismitot, Royenrola, Deino, Headmore, Zorua, Victini. El Pokémon número 000, pero creo que acá es la 494. La B de Victoria. Se ve genial, la verdad. Es el que más me está gustando hasta ahora. El diseño de Victini. Suana, Diwot y su línea también eran de mis favoritos. Y este, obviamente, Crocodile. Era simplemente genial tenerlo en tu equipo. Era un Pokémon muy fuerte. Tenemos a Iris nuevamente. A Frigish. A Tornadus en su forma Totem. Mandibus, a Krokorok y a Basculin. Así que chicos, hemos terminado de abrir estas 4 cajas. Seguramente me voy a conseguir algunas más. Ya por mi cuenta. Pero cuéntenme por favor qué les ha parecido esta nueva presentación, esta colección que la verdad continúa un trabajo de hace algunos años, ¿no? Y bueno, vamos a mostrar, voy a hacer lo posible por completar la colección y mostrarle en las micas Sky de KB, ya saben, todo el set completo. Y bueno, entiendo que también hay un checklist que no lo tengo, pero lo vamos a mostrar cuando tenga el set completo en el canal. Así que chicos, muchas gracias de nuevo por su compañía. Aprecien nuevamente esto, que la verdad es una delicia para la vista. Y nos vemos.